Gira wa be, wa be, wa be, filan be. Fe'atatu ebden, jinikê ji ebdek daye la bi sifetê. Ew sifetê ku mêrik jê xwest, yanî ewan wesatê tune bûn, lem tutallaq, nayê berdan. Çimkî telîqa kiriye gote gira sifetê ev be, ev be, ev be, ta ku nebûbe nayê berdan. Ew biya eger bi sifetê selemê be, selîmen û ebd jî saxlem be, eybdar nebe, ulîqa. Jinik tê berdanê we mellekehu zewcu û zewc jî wî ebdî dike binê milkiyeta. Dide malê. Ew meîben, tamam eyn sifetê ku dibê, tamam her tiştê daye hema ebd seqet e, eybdar e. Felehu me'a wuqu'î telaqî bîhî. Digel ku telaq bi vê ebdê waqe dibe, ji mêrik re heye redduhu, redda wî ebdî bike lîl ebdî. Redduhu redda mêrik bike lîl redda ebdê bike lîl eybî çimkî eyb eybdar e. Gote gere wesfê ew be ev be ê ew wesf tê de hene tamam e hema seqet. Hoca wê gavê çi dikeve dewrê we mehrû mislî. Mehrû mislî dikeve dewrê. We fê qewlî qîmetuhu selîmen qîmetê ebdê selam selîmtî dikeve dewrê. Yanî vê eybê tê de nîn biya û vê eybê tê de ye ferqa wê çiqas e? A li gorî wê. Weleyse lehu ji mêrik re nine en yutalîbe ebden bi tilke sifetî selîmîn lî wuqû'i telaqî bil muxtar. Nîne ji mêrik re en yutalîbe bi ebdîn çimkî vî ebdî eybdar e. Teleba bi ebdekî bi tilke sifet eynê wan sifetê ku dibê wan sifet tê de bin û we selîmî jî ku ebd selîm be eybdarî tê tune be nikare canêka teleba tiştî wisa bike. Çima? Lî wuqû'ê telaqî bil mu'ta. Ew ebdê ku tê danî telaq bi wî çêbû. Çimkî wesfî got temam eynê wesfa tê de hene. Rast. Eya bi vî şekilî, Welew alleqa telaqa bi î'tayê ebdin wesfehu bi sifetê selemî û eyb ebd eybdar be ewa ye. Îca bi xîlafî ma lew qale, mêrik bibêje, Tellaqtuke ala ebdin sifetuhu keda we keda. Î wela ez ser ez berdidim ser ku ebdekî ku wesfê wî ebdî ewha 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 vegere. Yanî navê ku tu bidî min hema divê divê li ser ebdekî ewa navê ku tu bidî min e bi î'tayê navê. Ala li ser ebdekî ewa feqebilet çimkî jî got temam qebûl we a'tetu ebden bi tilke sifetî eynî ewan sifetê ku dibê tê de heye ema meîben ew eyb eybdar e. Lehu ji mêk re heye redduhu redda wê ebdê bike wel mutalibetu bi ebdin selîmî talebe bike jinikê bi ebdekî salim ji min re bîne. Çima? Lienne telaqe weqe'e ba'del î'tayî bil qebûlî. Çimkî telaq weqe bîye di berî î'tayê de de weqe bîye bil qebûlî ala ebdin fî zimme. Bi qebûlkirina jinikê ku qebûl kiriye li ser ebdekî ku di siyê wê de yekî ewha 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 be, wexta ku jinikê ku min divê ez te berdim tu ebdekî ewha ewha ji min re bînî ew jî dibê tamam. Ê wexta ku got tamam a li ser vê tamam û diye hate berdan. Ha yani di eva ewil de tamam pîrekê nedibû ha hema di bir de dayikê. Îca di vir de yanî ew wî wekî yekî wisa bê eyb qebûl kiriye li xwe hêja berdana wê çêbûye rast tamam xweş çêbû. Belê zana. Feqebilet ve a'tetu ebden bi tilke sifetî. Tamam. Ama me'îben eybdar e lehu redduhu Tamam. wel mutalibetu bi ebdi selîm. Tamam. Çima? Lienne telaqe weqe'e qeblel i'tayî bil qebûlî. Aha tabi. Evet. Qebûlê ala ebdî fî zimme. Tamam. Ebdekî di siyê min de got. Belê. Ve fî wechin fî meseletil kitabî di mesela kitabê de ku dibê bî sifetin ewha ewha be û selîm be ewha be û layê ebdê red dike. Me'îbe lehu redduhu wel mutalebetu bi abdî selîm La yuraddu Seyda la yuraddu el abdu gotiye e. Ku we'tedtu abden bi tirkê sifetî me'îben lehu redduhu wel mutalebetu bi abdî selîm. Tamam îja mes di cîkî de gotiye la yuraddu el abdu. La yeruddu el abde red nake bel yexuzu urşel abd. Tamam urşel eyb xweş tamam dibe ew jî tamam. Welew qale fi te'lîqi bil i'taî, bêje di te'lîqa bi i'taî tu serê serê welew elleqe telaqe bi i'taî ebdin we wesefehu ewha, welew elleqe fi te'lîqi bil i'taî, îca te'liq bike ebden. Welem yesifû, wesfê ebdê neke, tulliqe bi ebdin ala eyyi sifetin kane. Ku bê edê bi ebdekî te te berdim, ebdekî ji min re bînî ez te berdim, te berda. Êdî hema çawa be ku nevêje ebdekî ewa wesfê nevêje hema ebdekî çawa bîne tê berd. Belê. Îlla mexsûben. Ebdê xesbê be na. Belê. Ê xesbê, ê diziyê filan ewa nabe. Belê. Fîl asla çima? Lienne l-i'tae yextedî temlîke. Dayîn, berê de jî me dî me digot damaniyet temlîkê naxwaze hema i'ta temlîkê dixwaze. Kema teqeddeme. Wela yumkinu temlîkul mexsûbî. Ebdê mexsûb nikare têke binî milkiyeta mêr. Wesanî, fîl asah di vê ya qewlê didî ya, tutallequ bil mexsûbî kel memlûkî. Çawa bi memlûkê tê berdan bi mexsûbê jî tê berdan. Çima? Lienne zewce la yemlîkul mu'ta. Ew tiştê ku tê dayîn zewî ne malikê wî ye. We în kane memlûken laha. Na ne ku ne malikê wî namilkîne, namilkîne. Wî namilkîne. We în kane memlûken laha. Ê çawa namilkîne? Çiqa milkê jinikê ew ku ne milkê mêrikê. Ê. Çimkî hê neda yekê. Heta nedê kê nabe milkê mêrikê. Ê tamam. Ew piştî ku ew dibê binê a pêşî de ku welew qale bi i'tayê ebdin teala ibtayê ebdin tulliqet bi ebdin illa mexsûben. Mexsûb be fil esah na. Wesanî tutellequ bil ebdil mexsûbî lienne zewce la yemlikul mu'ta. Zewc malikê tiştê ku tê dayîn malî wî nîne ye. Na milkî ne. Na milkî ne. Ê çawa na milkî ne? Na got milkî ne. Wexta ku bê dayîn jê re hê di milkî ne. Heta ku neyê dayîn jê re nabe milkî. Ê ji xwe bi danê. Mirê el mu'ta ye. Talîka bi ebdê kiriye. Bi ebdê ku mexsûb be. Gotiye ebdek ji min re bînî. Ebdê ku tu bînî ê mexsûb jî dikeve berê. Ê diziyê jî dikeve berê. Piştî ku balamiyê bi ebdê kiriye, wexta ku balamîş dike ebd ê wî ye na. Ebd ê mêrik ninekî. Malê jinikê ye, malê mêrik ninekî. Ê jinikê çi ebdekî mexsûb anî, gotiye piştî ku ebdê anî tê berdanê. Ev ya wisa dibêje. Wel-sanî tutellequ bil-mexsûbî kel-memlûkî, çima? Li'enne zewce la yemlikul mu'ta ew tiştê ku tê dayînî. We în kane memlûken laha, çiqa milkê jinikê be jî nabe milkê mêrik. Çima? Lîma seyetî ji mayê ku ê were. Madem wisa be fela mana li îtîbarî milkîha lehu, milkiyeta jinikê jê re îtîbar tune ye. Yanî ku jinikê dayikê mesele dayîn e, dayikê qediye. Ew jî gote tu bidî. Welew di vê durumê de yek bi dijî ewk nîne, yanî di malê jinikê nîne. Mêrik ji vê bê malê xwe bibe, welew ji mêrik re heye mehrû mislî bedelel mu'ta. Tamam. Çima? Li te'eddurî milkî lew, îmkan nine milkiyeta mêrik ji wî tiştê mexsûb re. Çêbibe, belê. Li'ennehu yu'xezu iwadan Wehuwe meclûbun meçhûlun îndel te'lîqî wel meçhûl la yasihhu îweden. Çawa? Wey dibê kî ewa bibêje. Ve în kane memlûken la lîma seyetî fela ma'na li'tîbarî milkiya lehu. Welew ji milkê re heye mehrû miştîn bixwaze. Mehrû mişta wê çi be ew qasê jinkê bisîne tamam. Bedelel mu'ta di bedela wî ebdê ku tê danî ji mêrik re. Tamam. Çima li teaddurî milkî lehu milkiyeta mêrik ji wî ebdê re îmkansız. Tamam. Liennehu yu'xezu iwadan ve huve meçhûlun înd'et-te'lîqî. Tamam. Liennehu ebd. Yuxedu tê girtin îwedan. Îwed wela da îwedê telaqê wela tê girtin. Wewe îwed de meçhûlun inde te'lîqî. Wexta ku divê tu ebdekî ewa bînî ewê ebdê wî çawa be ne belî ye. Wel mechûl la yasihu îweden. Îwed pê re naselhe. Ew ebdê ku mechûl e naselhe îwed pê re. Tamam. Naselhe. Tamam. Wela yetî qewlun birrucû'î îlel qîmetî. Qewlê ku dê efendim ebd na mêca qîmetê ebdê bidin çimkî ebd wayê ne malê jinikê ye. Tamam. Aviya jî tira çênabe. Li'enne el-meçhûle la tu'refu qîmetuhu. Tamam. Heta yurca'a îleyha. Heta yurca'a îleyha bal qîmetê. Tamam. Pekî çi çê hate fehmkirinê? Ve yu'lemu mimma teqeddeme îştiratul ma teqeddeme ku ew bû îştiratul fewrî fi't-te'lîqî. Tamam. Ku me got bi te'lîq be gere jinik pê re qebûl ke. Tamam. Eceletiya wî hebû. Jî tê famkirinê bi enne bi. Na na bi te'lîqê bi Ve yu'lem mimma teqeddeme min teqeddeme bi teqekî mimma teqeddeme îştiratul fewrî fi te'lîqî bi in dûne meta. Tamam. Ji wî jî tê famkirin. Yanî gere gere jinik jî yanî ew te'lîqa wî bêje bi înê bibêje ne bi metayê bibêje. Çunkî hemen gere. Metayê de çi wextî be jî tamam e tê ber. Belê. Ve iqtesere el-musennifu ala istisna'il meqsûbi sadece got ê meqsûb be nakeve berê ê din be dikeve berê. Tamam. Ve in kana el-muştereku mislehu Mişterek ji ebdê mişterek jî ew jî weka meqsûb e. Çimkî ew jî nayê nabe milkiyet. Fîma zukîre. Çima? Li'ennehu meqsûb bil ba'dî. Ba'dekî malê wê be ba'dê nêka ne ê wê. Welew wesefehu bi sifetin dûne sifeti selemî. Wesfê ebdê kir ne weka wesfê selemê, kêmtir. Fe'atetu bi tilke sifetî. Yanî ez ona, yanî mesela wesfê ku mêrik daye jinikê yekî jê çêtir aniya. Welew wesefehu bi sifetin dûne sifeti, kêmtirê sifetê selemê. Tabî ha. He. Fe'atetu bi tilke sifet, bi wan sê ku jinikê mêrik gotiye ew jî hebkî wisa dayê. Tamam. Tulliqat, tê berdanê. Welehu ji milik ra mehru mislîn bedelehu. Mehrul misl bedelehu di bedelê wî ebdî da mehrul mislê hebî. Çimkî yekî jê çêtir anî. Lîma teqeddeme ji mayê ku derbas bû sîfet da. Ne yek in. Sîfet de wesifkirina sîfet da melûm nîne, meçhûl e. Na na ne evê ku mêrik gotiye û biyê ku aniye dayikê ne weke bin ha. Meçhûl e ye. Tamam. A wê gavê mechûl be dewr çi dikeve dewrê mehlûmî çi dikeve dewrê. Erê. Kema qalehul Mawerdî çawa ku Mawerdî jî bi vî awayî got. Mem. Welew melleke telqeten feqet. Mem. Mirik berê du telaqê wî çûne telaqekî tenê maye. Feqalet jinikê got telliqnî selathen bi elfî. Min bi sê telaqa berde bi hezarî. Fetelleqet telqete ewî telaqê wî yê ku ma hebû ji xwe ew tenê bû. Ewî berda felehul elfu wê gavê dîsa ji mirik re hezar heye. Çima? Liennehu hesele bi tilke telqetî bi vî telaqê ku maye bi wê berdana wê telaqî meqsûdu selasî meqsûda sê telaqiyetê bi vî telaqî jî çêdibe. Çima? Wehewe meqsûda selasê çi ye? El hurmetul kubra. Hurmeta mezinî ku ew e ti carî jinik bal mirik va venagere îlla bi mihellilê, daşir qadî. Ê ev ya jî bi vê telaqê çêdibe. Ê mada ku vê telaqê çêdibe ew hezar ê bide. Weqîle sulusuhu tewzî'a lilmusemma alel adedil mesûl. Mene. Qîlê got te sulusa hezarî. Ha. Dikeve Yani siyê gotu jinikê. gotu sê telaq bi hezarî dêmekî îja ji hezarî sisiye yekî wî ew ê bide çikî bi telaqî berdide. Telaq ji xwe telaqî tenê ye başka tune ye. Tamam nîl mis ew ê yani ew hezar tê tewzîkirin li ser li ser sê telaqî. Sisiye sisiye. Kema lew kane yemliku selase fetelleqe wahideten yekê berda ê wê gavê ew pere ê bê tewzîkirinê li ser sisiye sêyekê be. Tamam. Feqîle xîle got te în elîmetil hale ku bizan be jinik wa tek telaq yê tenê heye ne sê ne we hal çi ye ku ennehu la yemliku îlla talqeten ev ya bizan be û bêje temam hezarî fe elf ew ê jinik hezarî be. Li'enne el-murade vel-haletu hâzihi û halet ji ku telaqî tenê ye û vêya jî pê jinik zane û jinik jî sê telaqa bi hezarî qebûl dike ku ev be manayê ev e kemilî es-selase. Yanî mana ku sê telaqan bede yanî ji min re sê telaqên temam bike. Jinik ji xwe jî zane weş ku telaq. Di telaqê wê jê re ne ji xwe, di telaqê wê pê re ne. Divê min bi sê telaqa berde yanî sê tune ye yanî min du telaqî berdaye. Belê ber. Belê ber. We îlla eger hal jinik nidan be fe sulusuhu sulusa hezarî ye. Tamam. Çima lîma teqeddeme ji mayê ku derbas bû. Wel ewelu qewlê ewil ku dibê yek be jî 1000 e. Nessa aleyhî fil muxteser. Îmam Şafî di muxteserê de nessa li ser vî qewlî kiriye. Wesanî qewlê ku diya ku dibê în elîmetil hale fesulu qîle în elîmetil hale feelfun û we îlla ku hal nizane fesulusuhu ev ê qewla ev yenîka jî wesanî qalehul mezenî wel mufassel qalehul mezenî mezenî gotiye. Wel mufassel kitaba mufassel hemele li ewwele qewlê ewwel heml kiriye ela haletil ilmî. Ela halil ilmî. He? A min ela halil ilmî. Haletil ilmî. Tamam tişkî na. Ser halê ku jinikê zane û bije zane ku telaq kî wî ye û dibê sê telaqan berde bi hezarî. Tamam. Wê gavê hezar dikeve destê mêrik û wesanî ê didiya ela haletil cehlî ku nizan ku nizan be sê yek. Wexîle yerci'u îla mehril mislî. Vedigere bal mehril mislê, bayê mehril mislê bide. Weqîle la şey'e lehu, tişkî ji mêrê re tune, li'ennehu lem yutelliq kema se'ele. Jinikê got sê ev ya yekî berdaş ku yekî ye. Tişkî jê re tune. Tişkî jê re tune. Ew qîle ye tabî. Men. Welew talebe telqeten bi elfî, ku telaqkî min berde bi hezarî, fetelleqe telqeten bi miyetî. Ew jî telaqkî berda bi sedî weq'e ew telaq weq'e dibe bi miyetî bi sedî weq'e dibe. Çima? Li ridahu ji bo ridaa mêrik biha bi sedî. Bi sedî çêdiye. Weqîle bi elfîn çimkî sual jinikê gotiye. Belê. Kema lew sekete anil iwedî wexta ku mêrik behsa pere neke jinik bêje ev qas û mêrik jî Deng neke û li gorî gotina jinikê berde. Te çi hezar gotiye hezar. Li gorî hezar ye belê. Ve yelğu zikrul miyetî muwafiqeten leha muwafiqa gotina jinikê. Jinikê gotiye bi hezarî min berde bira bi hezarî. Bira bi hezarî be sed lexwe belê. Ve qîle la yeqe'u telaq ji waqe nabe. Çima lil muxalifetî. Jinikê gotiye bi hezarî min berde min jî bi sedî wê berde. Gotina hediye neyeke telaq. Belê. Kema lew qale, minik jin kir bibik, enti taliqun bi elfî. Tu bi hezarî berdayî bî, feqebîle bi miyetî. Jinikê jî bi sedî qebûl ke. A çawa nedibû viya? Ewî ew jî wekî belê. Wel ferqu zahîr. Ama ferq yanî ji ber ku qîle ye, ferqa navbeyna van herdiya pir e. Çimkî di cara ewil de di cara ewil de mêrik mêrik qebûl dike, di viyanê de pî sedî sedî mêrik qebûl dike, ev di vêya de jinik sedî qebûl dike. Ne wisa? Eva binê da ewil de ev heye ku divê Mesela zanebûnê tê de heye. Na mesela mêrik got di cara ewil de mêrik got jinikê got bi hezarî min berde ev yek got me bi sedî te berda. Îca di vêya de mêrik vê bi hezarî ez te berdim ev ya vê ez bi sedî qebûl dikim. Ê şabra ters e. Ferqa wan pir e. La yeqa'u lil muxalifeti, çimkî muxalifet nabêna gotina mêrik û jinikê de heye. Tabii. Kema lew qale, mêrik bê enti taliqun bi elfin, feqebilet bi miyetin. Mêrik bê bi hezarî te berda, jinik jî bê bi sedî qebûl kir, êdî yanî ka ew nabe, yanî ku muwafeqet tune ye. Muwafeqet tune, la yeqa'u. Wel ferqu zahir, ferqa di nabêna wan de bellî ye, yek bê sed yek bê hezar. Ama tabî ê ewil de jinik dibê hezar mêrik dibê sed, ê di diya de mêrik dibê hezar jinik dibê sed. Ferqa wan bellî ye yanî hevdu dikişe. Welew qale, mêrik bibê talliqnî xeden bi elfîn. Sibê min bi hezarî berd. Fetalleqe xeden ew qeblehu ya di berî xedê de mirik jinikê berda banet, jinik de bayîne. Çima liennehu hasele mexsûduha mexsûda jinikê hasil bû ku got xeden ewî jî xedên kirêkê. Wedade bi tecîlî di saniyetê ku got ew qeblehu. Fetalleqe xeden ew qeblehu wexta ku qeblehu be ji mexsûda jinikê hê berêtir jî hasil. Hêja welew qale qale talliqnî xeden bi elfin û fetalleqe xeden ew qeblehu banet dibe baîne bî meherî mislîn qet'a. Dibe baînê bi meherî mislê. Bi hezarî nîne. Çima? Çima bi hezarî nîne? Çimkî ew tê tune, aciliyet tê tune. Ha. Yani ku xul'e Divê sibê min berde. Ku xul'e be gere gere fewren be me got rast e. Me got gere ser fewren. Fewren tê de. Ji xwe xweş bû. Ala eynî wisa. Tamam. Derbas ke. Mele. Çima? Weqîle fî qewlîn bil musemma. Mehrul musemma. Tiştê ku gotiye, mehrul musemma tiştê ku gotine. Mele. We fî qewlil axer ez-zahîru bi mehril mislî. Musemma nîne. Mele. We wechul qet'î bîhî. We wechun el-qet'u bîhî. Û wechekî qet' bi çi ye? Bi mîslê ye. A min wel wechhu nîn ha ez winan we wechul qet'î. We wechun el qet'u bî. Wechekî ev e ku qet'a bîhî qet'a bi tiştê ku mêrik gotiye bi qet'a bûye bi mîslê ye. Seyda em ew bêya teswîrî ew dike we wechul qet'î bîhî bi ennel xul'e ya na? Yaxud we wuciya l-qet'u bihi, qet'a bi mehril-misli bi enne hâzâ l-xul'e dexelehu şertu te'xîrî. Telaq ê xweş e ji xwe wisa ya. Şertê texîr telaqî we huwe şertê texîra telaqî fasid. La yu'teddu bihi, piçik î'tîbar tê neykinê feyesqutu minel-iwedî tê saqitkirinê ji îwed ma yuqabîluhu, tiştê ku muqabilî texîrê ye. Ê rast. Wehuwe ma yuqabiluhu mechulun feyekûnul baqî mechulen ê mayî jî ma mechul wel mechulu yeteeyyenu Rucu'u fîhî îlâ mehril misl. Weqîle în tellaqaha alîmen bi butlanî ma cera mînha û kesbê û mêrikî zan be ku ya wey berdan çê nabe û tevî wiha jî berde weqe'e reş'î. Telaq dibe reş'î wela yecîbû mal. Welew qesede îbtîda'a telaqî eger xweya wî başlangîça telaqê ye weqe'e reş'î ye. Telaq reş'î çê dibe fe în îttehemethu eger jinik ji mêrik şibha wê hebe Eynî tehemet û helef e. Çawa yanî? Şimdî În tellaqe alime butlanî ma cera mîna weqe'a rej'îyen we la yecîbu mal. We lew qesede mêrik qesda îbtîda'a telaqî weqe'a rej'îyen. Fe în îttehemethu yanî jinik mêrik îttîham bike. Yanî di li cem mêrik ya jinikê yanî ku mêrik saxlem nîne yanî. Ew ittiham bike welew ittehemethu fe in ittehemethu halef. Ew ê son bixwe û yanî ku mêrik divê ne di pêşî de mêrik ewa dibê. Divê kî cîvarî bibînin. Welew talebet talqeten bi elfîn ewha mesel ser viya ye. Welew qale talliqnî xeden bi elfîn fetalleqe xeden ew qeblehu banan. Talliqnî xeden bi elfîn fetalleqe xeden ew qeblehu banan. Ev ya îca pîle dibê, pîle dibê fein ittehemethu eger jinikê mêrik îttîham bike yanî ku ew ê nizanin dibê eger ku gotiye jinikê gotiye nizam ê berde bernede bibe nebe wisa îttîhamekî wî hebe helefe ê mêrik son bixwe qalehu îbnu Rif'e. Ji bo ku telaq bibe bayîne mêrik son bixwe ku ez ê viya wek tu dibêjî jê berdim. Tabii. Welew telaqaha ba'de mudiyil ghedî, piştî ku roj derbas bû, ghed derbas bû, hê rabû berda, nefeze ric'iye. Çimkî got sibê min berdî, êviya sibê derbas bû hê berda. Li'ennehu xalefe qewla. Ê kusa bû fekane mêrik bû mubtedîe bû yanî yanî new ê Okey talaqê talaqê anlaşma nine talaqê îptîdaî ye. Ah, bele. Talaqê îptîdaî. Bele. Fe în zekere malen eger ku zikra malkî îcab mêrik bike fela budde minel qebûlî. Jinik jî gerek qebûl bike. Jinik qebûl bike. Bele. Bes e. Bes. Esabekumullahu xeyren kesîra.